Helo a chroeso nôl i'r ardd. Nawr, rwy'n gwybod bod e'n anodd meddwl am wres yr haf, basnedd llawn mefus a hufen, Wimbledon yn y cefndir, ond heddi dwi eisiau mynd ati i baratoi'r mefus am gnydau i'r tymor tyfu nesaf, yn enwedig gan eu bod nhw nawr yn gaeaf gysgu, neu yn dormant. Fel allwch chi weld o'r gwely fan hyn, wi isios wedi paratoi. Wi wedi chwynnu'r chwyn o'r gwely, wedi tocio'r dail i gyd, a wedi gosod heinen o domwellt ar wyneb y tir i gynnal y gwyblaniaeth ac i fwydo'r planhigion. A dyna beth wi'n mynd i ddangos i chi heddi. Bydd angen i chi gasglu ynghyd, bwced, hen bar o sisiwr neu sisiwrn tocio, trywel a llond y sach o domwellt neu mulch a chompost i fwydo'r planhigion. Fel allwch chi weld, digon dyran yr olwg yw'r gwely fan hyn, gyda'r hen ddeiliach ma wedi marw. Felly, y peth cynta sydd angen i ni wneud yw i grafu yr hen ddail o yma i gymennu'r border. Yn defnyddio'ch dwylo, crafwch unrhyw ddail sydd wedi marw oddi ar y planhigion. Ond gofalwch rhag i chi dynnu'r planhigion lan hefyd, pwyll piau bob tro. Wedi clirio'r anialwch i gyd ar hen ddeiliach. Felly y cam nesaf nawr yw i fynd ati gyda hen bar o sisiwrn fel hyn i docio tyfiant llynedd i gyd. Yr hen ddeiliach mae i gyd fan hyn, lawr i goron y planhigyn. Ewch gyda'r sisiwrn a thorrwch yr hen dyfiant ychydig centimetre uwch lefel y pridd, fel hyn. Gwnewch hyn i bob planhigyn. Mae torri rain yn ôl a chymoni yn cynnig sawl mantes i'r planhigion. Yn gynta, mae'n caniatáu i hael y gwanwyn gyrraedd y coronau, y darn bach hwn fan hyn, a chyflymu'r tyfiant. Mae hefyd yn lleihau heintiau fel y pydredd lwyd neu greu mold yn hwyrach yn y tymor, gan fod digonedd o a'r yn teithio o amgylch y planhigion. Digon posib wrth bod chi'n mynd ati gymoni'r mefus, dewch chi o hyd i wreiddiau bach fel hyn neu rhedwyr. Dyma siwt mae'r mefus yn lledu planhigion a creu planhigion newydd. Nawr, os ych chi yn codi nhw, pidwch â phoeni, jyst gnewch dwll ac ail blannwch nhw mewn i'r pridd, neu, pe fyddech chi'n dymuno hefyd, digon posib, allwch chi dorri fe fan hyn, i ail blannu fe mewn potyn a chreu planhigion newydd. Nawr bod ni wedi cymoni'r mefus, y peth nesaf sydd da ni'n wneud yw i fwydo'r pridd. A'r ffordd orau o wneud hynny yw ychydig bach o gompost o amgylch pob planhigyn. A'r jobyn ola sydd gyda ni nawr yw i osod heinen o domwellt neu mulch o amgylch y planhigion mefus. Nawr, gyda fi fan hyn, mae gwellt hŷn neu flax, a mae modd dod o hyd i hwn mewn unrhyw arwerthiwr amaethyddol yn eitha rwydd. Nawr, yn draddodiadol, byddwn ni'n defnyddio gwellt, a dyna sy'n rhoi'r enw yn Saesneg wrth gwrs, sef strawberry. Ond o brofiad, dwi'n gweld bod gwellt yn aros yn wlyb sopen ar y tir ac yn cyflymu'r broses yna o'r blanhigion yn pydru. Felly dwi am arbrofi eleni yn defnyddio'r gwellt hŷn fel tomwellt yn lle. A dyna ni, mae'r planhigion mefus yn barod dan flanced o domwellt. Nawr, mae hwn yn mynd i helpu'r planhigion o ran insuleiddio nhw yn erbyn y rhew. Mae fe hefyd yn mynd i gynnal y gwlybaniaeth yn y pridd yn ystod cyfnodau sych. Mae fe'n mynd i atal y malwod hefyd rhag bwyta'r mefus, a hefyd yn mynd i helpu'r mefus rhag bwdri wrth bod nhw'n dod i gyswllt â'r tir. Felly mae'n bwysig os gewch chi gyfle ar adeg hon o'r flwyddyn i fynd ati i osod heinen o domwellt o amgylch i planhigion. Gallwch chi wneud hyn mewn potiau hefyd yn ogystal â'r tir. Rwy'n gobeithio gewch chi, fel fi, digonedd o amser i fwynhau yn yr ardd yn ystod yr wythnosau sydd i ddod. Ond tan y tro nesaf, hwyl am y tro.